Belai no habang TV no hambay ro no jora ka hambay na tini somaya soklay ay haman bagay tan ke tini yang arman kangke hambay ro joto hani borong no kini TU IRPC hoite जों basanggo government bai kwbangma to meeting rok khlailekha khlaiman pore o जों bwskangni mongolbar o 10 tarik o chini TUIRPC ni executive body meeting tai block ni mangni ke phainai mongol ni meeting nai abono sadiprani joto block ni president secretary tai cashier rok nang koyo bwsangni ko 10 tarik o phai 11 tan samoyo manjangan baginai tamni hingkake जों aro government decision nalaikha chini rehabilitation je borok accept ungjak jaga mainako borokno jaga rwnani kokngkha je borok agio nok bai thangka borokno haino nok rwmani hingka tei kaisa hingke livelihood project ni bagui nai 5371 jona borokno wakrwmani hingka 2,37,000 khainai chini minister tabung minister belakang borok paham berdiri sekian tai agini minister bo kuri ingko khaiklang thangka tau director bo salaikan usanggo katai kaisang ke sini NLT NB package ni dabi rok ba sini tabung bo implement nya ko adina joto tongonang minister secretary tei director saha sung asuk gainai sung adina motamoti salaikan jotio package no sini NLT NB package no paina ni baginai tai hingkang ke tabuang EDTF ni okora sakarong koyo NLT ni okora sakarong koyo tai chikon phainai joto gorong koyo ang sini TUIRPC bai je government meeting kha apro sini 13 ta subject meeting kha abo sung abo aste ke sung samtang tongo borok saka list di nai kata bises kali list nango all list ni bagui no engko ang sini coba khainai si ani sengkral rong koyo borong jak di list nani bagui nai tei kaisa angka dino sungte minister bai salaikia borok tabu 2000 borokno dugan ni rang rwnani sao aro bosong no kisa rodin saka borok rwnani ni sao tamni hingka sinchrai rok haini backup bai tongkha ngata bwskango ang kaisa museum khulokna naimani o Indronagar o museum kam aro chini traditional ri rok tongnai a jaga o je 29 tribe ni je posak chamung rok tola o chamung khlaijaknai tai saka o hingkake kaisa utsol bo khulokjaknai tai museum bo wngnai aro chini borok rok ni je traditional kanmung posak bebangno ta phau phaljaknai tei bara bo rwjaknai abo bwsang December hoite January o chengjaknai abo government abo ang salai tongo hingka tei kaisa hingkangke ang goto 24/4/2023 o 95 ta engko bung slaina bagui rwmani tongo abo TRI rok me thangni naimani hansi khiklai tongo kuno samung khlaiya kuno as file putabse khlaiya hingka ang tabuk khanao director bai salaiano director bai kok salai dijani minister sao tei secretary sao ang salaini khana bujibai hingka tei kaisa belai kheno hambai ushango ang chini tako okora borok rok montoklai bai oroni oboinogoni boyos hostel guri naikha hingka afuru cherai rokni porikha college ponai rok cherai rok porikha tongmani baginai thangui naimani se mamui songkhanai retire wngkha abose borok nijera mamui songsai tongaio hingka ang loge loge ni minister sahaka loge no director sahaka tei cherai rok bo phaikha phainai tabuk hingkangke time ni nokhano travel fair director bo thangui naikha thangui nai borok tabu aro 300 ta 3 koti ta 4 koti tabuk nok kaham tangui nai abono khlaijak hinui chini minister borok gwnang chini travel minister anomio odin sauta hingke borok tabu jaga nai hangover khlainai aro nok pangnai hinui borok salai ta
Gawono kok kahaji kabang borok kabang minister ngangka haipano di perasaan bagai nai tabuk mau tapan tongtung orfan tongtung bot travel wala minister sini sonong to fani bot ko minister songa ka sing bono mani na nango boni no sing kabang ma cinti ba sarong skim tongo ta edisi pang tong sing oro sama ya nango gawon bagai no ang koyo tabuk besanggo sini oda bidongo sing terus ke borong wang ning ko sik ka lama ta kasudin chawta sing no lamar kasugla kabla ni chata sing no ang tongsak khai ini gawon bagai nang special koyo sini tuye bisini jara se kosok khai sing lama kasugla kya list khai le kya baksa apro sing 3 lakh borokno dukan mar nai 3 lakh borokno nok mar nai 3 lakh borokno jagrin jagar nai samani prai 15-20 হাজার চিন বড় মসং রাবার কাই খাবলে চিন্তা করা চিন্তা তাকু ang khoi me ba tongku apro salai mun dara bora tongku tang tin beta ko botongku salai tan rekhable rabar kari tongle abase baksa boro rok pati hlai uta baksa jangan ke pati hini nei blog ni goro ya ke maya rong thanga tako কিন্তু আমার যেখানে ওয়ানলি দুজাক আর কামা হেরং খাতা যেমন engko kanjen bologo ang dos dara wa hai rong kata ko kaya mo kinyo aro kasi ni neta tong kan neta ni ngo ko probab ko ite ko tak khan puna tak mani area ra bo kuma hai rong kata ko ngate ka sang ko mo ko ang tabu travel officer minister no tini ba khana bon ko nyai asak dini bung dini list rijak si travel officer minister ai engko boto rido hoka abase tiara ya hing khiklai tono abu mung sai jangan bagai nai meeting bu klaya awan nang meeting nung gini sanai darat no konyai kalau jawab pang sini kau kediba pun suti romna ke sutina pro romna nang mese deba romna ke yang mahai ke awang kau nang ngate ka se ka bono sini di brasaro ba uang di bosong ro kabang ma tai kai lai sini ayang ngapara ro samugri ni nai ako talapun mate lai suwi ai tongi nai dukan nogri tongman se matai khlaine rok jur jobasti ke 1500 2000 ko thumi borok no hoirani khlaita ko abon nung dodi police ong sakang ke minister ong sakang ke dukan nogri ya nai tomki rok ta ko gawonang bises khlainai travel officer minister tai police prosesan ang ko ta omake bising rang ngai tongmani je mafia rok ke nai tongka ba je club rok nai tongka apnang giri na khlaita kangen hake nijini motai rona ba nijini khali khlai thungka tang bunya dudu bo se khlaiba motayo jong ses point motayo na ke labo sori rong gan rok onyo rong ni samung gan rok khnab le ulo ka chuang nang lai horok ka hai nu blei tong ko lai manta oboda motai ni ba su di jeng chini christian rok le nijira modde se khaglai nai rlai nai kaham ke matanya dai jong bunya indabe richari o nga Hindu rong ngang nung maning nga batam bong matai ba bunyo jur kharang lai da haga da suang nang ni nga sai mali ta ko ga wen nang seleng utam te dong no kisu songko ko mai tong uta abono prosason nong nang koyo jur jobo do sike jara je club ro sekra am te dong no matai nang bong thai de kong sa ang bises kai koyo tipani kaisa jubo kisabe ngate kaisa koyo nang usungo ang 1949 ni jimi tahu 1923 jorate jenung mani wasa ti ujias asakya wasa gorong mukti porishod asakya wasa CPM sin borok to konbai khaina ni asakya IPFT asakya NSPD ni asakya tahu mothak ni asakya wansar ka ban mathak sele mothak ni mathak engkau bagainya mathak katamka mathana ko bakso tumuka borong ga bising bong ne tarok saja man me bui nok sok salayo dagat khai bong bisingo matha tamka elakao ko bangkha si ko rok ngsurok ko nga bangkha tangi matha phaiba ba ngsurok draksa bar asu bari khaba ha apor ngono komi dita amti si ko ngorom la dita ko gabon balina ang special kayong sungo matha ni barak no kangkung BJP ni borong kangkung elakao ngsurok khana nango mikitung kaya nango duan durang kha ba puriang ba elaka yang kuni hangke kabang ma sin borok dukan ri
लाख लाख रok khai tongmai khebla khusi mo ta ko tabo ang tekse koina musungo kaise gabodi ang jaga naikha sini jara sabha khlai nai thinai rok tai dofani bagai nai jara neta khlai thinai rok tai student khlai thinai rok ni kaisa 6 minute ang tangna bagai jaga naikha aro ang jara ang je package rumani na government saje package rumani a package manai rok nang koyo jara rapat manai rok koyo ang jara je kuno nok manai rok koyo tai public rok koyo je dugan rok tongai rok no jeng basang kisa collection khlainai sini o 6 minute ni bagai nai sini thinai rok tagda bikram bahadur song thitanga amai kabangma sin nuclear song thikya semai song thikya nelson song thikya omoroni jeng sorong khaida bai bosor kaisa pano khlaina bagai nai jeng kaisa busese kuchung patanai angan cerai rong busango meeting ong kha aban cerai rong koyo norok khaino haika tongoi ya jeng bosor kaisa malai nango jeng mujuk lain yang sin thinai rok no tai kaisa angka ke ang tabu busango kaisa museum je khlaimani abo chini joto travel chini borok jonjati rok minta jeng indigenous rok minta abang posak bebong antani manai kanmu manai awan bagai no jeng haino kok saing ya samung bai lam bai khlaima bai se borok sini jaga nang musuk dud gaite dei dud yang ke bamti gai rok no tong tang phima phali phai khima hamam ti rok no kaka sini bisingo kumang neta tongo haino suang nang phai bang se neta ngai nai rang thumu se tongo ang especially koinai jara mai ka rang thumu changai rok no public rok hai tar thung amai ka rang thumu cha thung sini package nai ni rok thumu cha thung mane amai thumu chanai manjangai rok ke manjangai rok ke police pan roi thung to amai poribesh nashto ta phai do amai ke kwang bor rok ang nu uta dol ka lai thango hain hai phai bi rok amti bor rok gri khang su gobagan ang taisa koina musungo jeng thanayo 31 ta dabino tei je meeting mani jeng tabuk abo terus ka jeng government ungko sanai tongo ADC ango sango raja bai kok salai ya nungje ADC wo Greater Tribal Land sano nino list rok ang kisa roti adi no meeting ni ana rei mali ang ta gina goi malai nei a list rok ang nawa karena sini to redemarcation TT ADC tongo ba borok sao leaders shall submit list of the directorate name of village place BC river ama hero to hanke abono government no list di ni sao government no abo already jeng tahu terus ka ago jong ta abo ago ya tayang tekesa para sutri bosar potri to kai thangka abo ko implement khaja ko effort je kothim effort na to aban ta thak reminder nai toto bicara sih tunggu nonton terus biasa bicara lain sih bang karena minister langsung kok minus silai tidak implement kerja agak sih biar misalnya ngangka ayang ko kongres tonggo borong tapi kerja ngke agi BJP jarawa yang ko si biam tonggo ayah kerja yang ko oh karena nono orang kaisa ayah kira orang kenapa nih Ishor rang busur na famous e akete phege bo awas apurgan ko kana ba ke hin muni yakini hingga mayang thangko hingga te phege dogla ma khai tang khabo ara khabo buza ba ke hin kemaya mayang ka ya mai ka sim boro hai ni to ta ko hingga ba no bas ranggo chini boro na parang na koyo sung mo thanobo naikha pasha nainai BJP no bo naikha taisa nainai basango dofana phiogna bagai nai sini sobak khlainai sara pai ubat kri abon jeng TUI RPC jeng basango sin dofana jeng thangan bagai nai jeng tabu salai rok thuine ke pham ka ham borong lang jogi tongo norok jodi tibrasani tibrahana saise mana musung ka ke TUI RPC বাদে কোনো উপায় করে কোনো রাজনৈতিক দল বুথ নিবাগৈ নাই
বিদেশি বিতরণ সুসু নাই দিয়া beli বিদেশি বিতরণ নাই dia awan bagay nyo lah mesing sa oras di kinero ta ko ras di kinero kok kaham sawo গন্ধা ছাড়া একটা কক ছাবো আগরতলায় একটা কক ছাবো পাতি অবশ্যই একটা কক ছাবো অবং আর না থাকো রঙ সঙ্গে ফাইনা ইন্ডিয়া গবন বাকি ন আমার বড় বড় টংলাই ইউংথুং জবান বাকি হিমনাই ইউংথুং আমার রাজনীতি ফাইনাই ইউংথুং bongnya boy lagi adong dut koi nang barang hawa nang so ya ke hima rong tai nai nang musung ya na sini sobak fainai rong bising obo obab ni sobab nglai jau borok hai no bising kok kaham sawi package renai ini rang thung cha man awai musung khnao obor ngo tuteli bondok faina nang nai tuteli kam ke himan nang nai ar walai marang ngo yakana nang nai ngamunang ini baru dah perlu koyo, jara kita dongeng rok kampe kita kelaitung, jara mikiting balik dongeng rok mikiting kelaitung, tapi kaisang saran emu sungguh,